puata no fole nei ta wai so se sili la lele male fuaro sangumu ete faata patima etuli ususu ta la la afio oe ai ita tu Yehova ilotava tofa ina soifua ta la la afio oe ai anuita tu Yehova ilotava tofa ina soifua.
Malmot, no if we move from Tarai. I le suafa pa ia o le tua, o le ona le malosi umalava. O le alofa e whavavau. Ona o le pule au le lalolangi e iai lea i le tua na o ia. E a fio i mea umalava, ma o le pulenga e whao ngā ina e tangata anu ma le pale mene o Sāmoa. I totonu o tua oi na whasinoina mai tu la fono le tua, o se tofi pa ia tu fasolo. Lo mātou atua siri e se, mātou te whātangisia le anganga o le loto ma walalo lau pule whaitotas. Ina ia toto ifo lau wha unga mana i lunga o le nei pāle mene. Whātonu mai oe na ia tonu ai a mātou whe lafo inga, mo le whāsiri ina o lou lava vi inga. Ma le soifua lau le lei o tangata nuu o Sāmoa. Lo mātou tamae o i le langi, ia pa ia lo suafa. Ia o mai lo malo. Ia whaia lo finangalo i le lalo langi e peo na whaia i le langi. Ia e fuai mai a te i mātou le aso nei o a mātou mea ai te tau ma le aso. Ia e whamangalo i a te i mātou anga sala. Peo i mātou foi na mātou whamangalo i nātu i e wanga leanga mai a te i mātou. Awa foi taitaina i mātou ai le whao songa, ai e la vea i a te i mātou ai le lea. Wae o le malo ma le mana, a toa marivi i ngai whawavaula. Amen. Narida. Tough time. O te whasisilatu a matalia nei tau manga whono au whaitula whono. Ia vivi ia tuia i la tau i le lii, ona olona lofa, ma ona wavenga na whai le whanau o tangata. Awana ia le peti pui apa ma mea, ma ua vaevaina wha mau a mea. O le ua poto, na te tausia ia mea. E iloa i la tau o mea lofa leari. O le moli mauola lea o le nei aso. O le aso fou, o le malosi fou, ma le ola fou. Ina ua ia tatala wha manuianga o le langi o le nei aso fou mo i tātou. O lea ua lo fia maunga taliutu. Ai la langa maunga wha whailoa i malama. Ua whetalia i fo i le atulangi, awa o lea ua utu matangi i le liu o le sā. Na pale whengai ma le maunga o taimasa. Ua maleifua mai whangunga le leire paia o le pale mene. Ma o tātou toe whealo ai i le manuia. Tu maua tupea vi ia e vi inga o le whamanu ma le whanetanga i a te ia e le au noa. I le suafa manu malo Jesu Keriso le ao le kalesia o te whata alofa atua i le tūlanga aloa ia. I le pa ia o le pale mene, i le fio ai o lau fionga i le sui pale mia,
Le paia o le kapeneta, whapea fionga I minsta lango. Fiolau fionga le taitai o le ituangai, sui taitai, ma le mamalu o sui fono le pae ina lona se fulu ma le vadu. Ma alore soifua manuia ma le langi e mama. Talo sia ia I le whamalolonga le atua, lo tātou vala ai ma le fionga I le pale mia. Taitai o le malo, ona o sa ilinga matangi I atunu mamau. Le awhifio mai o whaurulunga o matanga luenga, ma whala po tonga tu maoti o lo tātou malo. Whapea foi nisi o le atunu, o ma whai ona tātou mafuta whatas. E whatalo whatu I le nei tae au. Ma lo le usu. Sāmoa ma lau sila whafonga tāpua I mai. Iau tūlanga wha lupe ina. Iai le tari tonunga, o lo tausia pea si o tātou watu nuu I le alofa ma le anga le lei o le atua. Whatalo whatu lau pale mene I le nei tae au fau. Tāpua I maia ma le manuia. Tālo sia ia le ngaluenga mana alo na nganga, le fau folau ai o le sā o le pale mene I le nei tae au. Wha oa mai le langi so tau finangalo, ina ia iu le nei aso, a tu mau pea le wha silisilina o le suafa o lo tātou watua. Manuia le alo whaiva o lau fionga I le sui pale mia ma le kapeneta I le nei tae au. Manuia le alo seu o usunga fono ai tu malo uma o le atunu. Manuia le tapua I mai a Sāmoa le atunu pele. Isi fasil silanga al fonftalai. E fasil sila atu le mamalu o le pale mene, o lea ua mai atufa ina atu lunga au tau laulau le lisi o le whaasolonga o ingo o tulafono uma le pale mene o Samoa. Iai le talitonunga, e au ngā tele mo le whaatinoina o ngā luenga whaasui usifono. Ngā luenga o le asu tau ni malo, whaitaunga o tulafono tau whaofi. Tulafono tau whaofi o le whaatitauina o tupe luafe luas fulmalelima, luafe luas fulmaleono, fe lafo inga whaauawi lunga o le whaitaunga whaalua, aso fono lona tonu. E tolo po tau warumanga ale fono awao fai tulafono le po ana po, ua mai asau no le suius fono mo le pā, po le afionga foi le taitai o le tuangai. Le avanoa foi le nei tu ina atuai le afionga le taitai fono o le komite o tupe maua, ma tupe totongi mo lau sau noanga. Tulai mai ala o fionga le taitai fono, mo lau sau noanga. Tulona ia le tae ua ula, ma le aso ua mamalu. A fou walanga, e lilia le vau mamala, a wā o Sāmoa o le atunu tofi. Tulona le paia ma le mamalu o sui fono uma, o le fono a wau faitu la fono o Sāmoa. Le afio laua fionga I le fonftalai. Ai whapea laua fionga I le sui fonftalai. A fio laua fionga I le lipa le mia. Whaftai le anga le leo le atua soifua. Ua maua tala, ua whaafoisia lo malos. Ma toyo se anga o na tātou toe wheloa I lea. A fiolo fionga I sui pa le mia. Ai whapea le mamalu o le kapeneta, ma le ainga o minsta langolango. A fiolo fionga le taitai o le tuangai, ma le sui taitai. Ai whapea lo fionga I le sau whapito,
ma le mamalu o sui usfono o le palemene. A fio lo fionga il fai lau tusi o le ofisa o le fono au fai tu la fono. Ai fa pea ofisa silum tanga luenga fala putonga le malo o lo tau fai tofu sao a wanga luenga e fa le lea tili ai si o tatou atunu. Tu launa lo fionga le malu le malo Sāmoa ma lau masiofa. Tu launa o tau a fionga i sui o le fono o sui tau fia ma o tau fale tua. Tu launa le paia ma le mamalu o le whamasinonga. Le fio o lo fionga i whamasinsili. A fio lo fionga il persteno whamasinonga o swafa ma whanua. Ai whapea a li matamaitai whamasino. O mamalu sa uo o le tapo inga Sāmoa. A wā le fala na fofola. O tama ma o lato wainga, a inga ma lato tama. Le fala tau lafo, o pulem tu mua i tu au ma la taua, a inga le tai ma le vā o fonti. E le ngalo fo i le whanua noa manu, i le lai tu o le vasa. I le taftolu o le whainga malo a tutuila ma manua. A wāre wha alele ngā fulu i le paia o le whale ngā fulu ma le manua tele. Ua tamanatu lo fionga le whongwhtalai. Nunu atu ia i o mauta pongsa ma o ta whai le leoa sā mwhai ngā. Ne i ngā luwa ea le tangata tautala pe a lea atoa ta lolo ia. Lau fionga le whongwhtalai. O te fia o atu si o tu maro pele sa lenga mua mua. O te whatalo whātu ma le nganga whāloalo i le paia ma le mamalu i le tato i tu malo sa lenga mua mua. Mai maunga tele se ia o i maunga iti. A mata mai ta papa mata ili ili se ia pa ia le malai o le maa. Lo matou nuu i whanga whau. A wā le fio tui maunga pō, ma le ainga sa tui maunga pō. Fio alo lilo mai ava. A lala tai whare whā o sa soa sau mai. Lo matou nuu i sa mata i tai. A wā le fio le sao tō mata. O le tau fia ma le toa tau la papa. Ma le toa whā o li. A lala tai sa leu tong poe. Na lima matua i whalu polu e whā o tō whinga. Lo matou nui sa mata iuta, a wā lea fio tō tolu a li. A lala tai le nofo i tua inga, i a sa leu tōng poe. Lo matou nui i whonga tuli, a wā le fio a fualo, ma le tō tolu o walo. A lala tai lo ftalainga whai manu, o le fofonga o le usualii ma le ala tau. Siau nu pe leo whai ai, a wā lea fio fua lau ma le ngā li, ma lau fionga pule ai. A fio tila fongo whavaonga ma usualii. A lala tai lo ftalainga tui sa lenga, a li tai o i lotu, pule o i lotu, ma le pita whanua. O te whatalo whatfo i malea nganga whaaloalo. I le paia o lau whainga ruenga te tofi le atua, ma o la tau whale tua. O lo whawhale le malu, a wale tau asuina o le vai o le o lai, i whatawhai tau langa e fia, i to tonu o si mato i tu malo. O tau paia mama malu, o le a leo o yeise leo o le nei whatau wā. A wā o paia mama malu mai le vavau, se i o i le whaavavau. Nu atuia whaatini o tau sala. Whaaftai mo le nea wanoa malau pule tō. Whaaftai tele lava. Ma o te le whaatamala i au whaamanuianga. Wo tō mai lo nei tangata whaatau waa. E a vea ai masui usfono o le mauta fono o Parlemeno Sāmoa.
e whaaleo so tātou sao a wā upu whai o Sāmoa. E momori i whaafitai i o uso mātua na mātou tau wā i le whainga pālota. Lau tō whā selu rau pena, ma lau tō whā wharesi aisa. E ta alo lava tama a uso. E momori whailo whaafitai i le sātu lai mai le tofi i le paia inga ua mawai. Lau a fionga pula i whai mata sua. Whaafitai i o sao i le ati nae o le tātou tū malo. Whaafitai o ainga i Sāmoa nei mātunu i whafo. Uso tua whaafine ma tau songa. I le tau lango ma le whasoadi mai i le wha moe o manuia ona o le alofa ma le anga lei o le tua soifua. Nā i o tina ia taua i Paul Maxine ma taima langi wha ngalampa. Whaafitai lua talo e aso uma ua manuia ai lua tama tau mawhai. O te whaafitai at fo isi o tō lua ia Sonia, ma si o whanau ia Maxine, David, a whang malama. Leo a fionga te whonga whatalai, e tala sanga atu isi o awanoa. O te fia wha leo ai, nai mana onga, a si o itu malo. Leo a fionga le sui pāle mia, e tala sanga le wha lei o a walanga lua le mato itu malo. E talo sanga ina fo i le wha lei o soa vai. E pe o na onge vai ai nisi o nuu o le matou tu malo. Ai meise le matou pito nuu lea o si uvao. Ia, se o tu malo. Wa lava ia mana onga mo le nei taimi. E whai aso le ali. E toi wha leo fo ista tau mana onga. I le isi tau sanga wha le tupe. Lua ono, lua fitu. Ono o li liu mai lea, i lau tūlanga wha tai whono, i le komiti o tupe maua, ma tupe tutongi. Lau a whionga le whongwhitalai, e tūsaim tūla whono tū mau se lau fitu lua, i matawha i oi tau ave al komiti o tupe maua ma tupe tutongi, o te tau tala ma le wha aloalo, i ilo i longa ma sa i linga, sa wha tino il komiti, i le lua vai aso, ua mawai. E momori whaafitai ma whaamalo ia au tau sui filia o le komiti whaapalmene. I le lango sua ma le whaavano ino o tau taimi tāua e whaatino aile ne inga luenga tāua e tūsa ai ma lota tau walau wina o sui o sifono o le komiti. O le nā ua tau limaina le ungo sa i linga le komiti i tūla fono tau whaofi o le whatatau wina o tupe lua lima ono ma le pepa pale mene lua lima ono numera 5 o le tala whatau tupe ma tupe tongi al malo Sāmoa mo le tausanga whale tupe whaiwina aso tolus fulu iuni lua ono. I le au te lenga o vaenga tāua o ilo ilonga al komiti i le tala whaatau au tupe maum tupe tongi al malo Sāmoa. Mo le tausanga wha tupe lua lima ono. Tupe maua masani, valu se lau ono sifulu ono tesi iwa miliona tāla. Si tia i le fitu tesi miliono pasene. Tupe wha mea lofa, se lau ono sifulu tolu tesi malvalu miliona tāla, whaititia i le sefulu ono tesi malevalu pasene. Tupe whaalu, tasi biliona tāla, si tia i le sefulua tesi malewha pasene. Tupe whaalu moati nai, se lau tolu sefulu miliona tāla, whaititia i le luasu tasi tesi ma le fitu pasene. Ua fuafua
e whaatupu la ia le tamāwainga Samoa, mo le tausaga faaletupe lua o lua lima lua o lua ono i le wha tesi 5% pe a whaatusa atu i le tolu tesi 7% i le tausaga faaletupe lua o lua wha lua o lua lima. O loo whaawau pea ona si itia vaenga tupe whaatauina mo tupe alu al malo, mo le tausaga faaletupe le nei, ma e atangia ai le una ia ma le whaawawina pea o ngā luenga whaatino, ma le whaamoemoe ia whaamaaeaina taiala mo le numanai manuia o Samoa, Pathway for the Development of Samoa, lua o lua tasi lua o lua lua, i le lua o lua lima, lua o lua ono. O nisi o vaenga tupe o loo ave i eiri whaamumua le malo, i le tala whaatau au tu o tupe lua o lua lima, lua o lua ono, e au fia ai le muamua, whaamautuino a tinae o a iatutusa a tangata uma. Lua, e au fia ai le whaamautuina o le soifua manuia lau tele. Tolu, a tinae o nuu, ma fioanga. Ma le whaalele atili o fisa o le ale malo. O lo whaamauina foi e tolu tesi 5% le tapulaa whaatulanga ina mo le whaasilinga o tupe whaalu na ilo o tupe maua o te mawainga. Ma ai atangia ai le si itia o vaenga tupe whawhainga luenga ina mo vaenga maoti o lo ave iai le whaamuamua. O lea whaasilinga o lea mawhai o nga whatia pe a whaatusa atu i le vaenga taulai i tamawainga ma le si itanga fufuaina i le awina o tupe maua whaapea le tuulanga tuititia o lo iai nei ai tālafo le malo. O le a whaamalo si ai foi o whainga pāanga manuu ma fioanga vaenga maoti le au whai pisinisi ma pāanga mo ati nae e una ia ai ati nae e mausali ma ngawhatau lima ina. O se au te renga le nala o fionga le whongwhitalai ma le mamalu o le palemene. Ai o te fia pai e whamanino nisi o mta upu na la ngā e nisi o sui o sfono. Na tā ua se tasi o sui le whaititia o tupe whaamea lofa mo ati nae mana fisiringia ai le commitment a tātou pāanga o lo tauala mai iai sosoani mo ati nae. O se mata upu tāua tele nei mata upu. Ona sa ofo iai fesili al komiti ma fisiringia ai po o le pau ea o vaenga sosoani mo ati nae e pe ona whamauina e mafua mai i le le whatuatueina e pāanga o le whatinonga o pulpeti an malo. Na whamauina al komiti o le whaititia o tupe whamea lofa mai pāanga mo ati nae le malo e le ona o le whatuatueina e pāanga o le whatinonga o pulpeti. Po le lea i foi o se commitment e pe ona whaaleuina le sui. O le whaititia o vaenga tupe mai pāanga e afua mai ona o le telo polketi al malo sa whatupeina mai pāanga i tausanga whatupe o mawai o tele ina whamaiaina. Na whamauina foi el komiti o le pau mawalalo ai o ai tālafo le malo o se tūlanga le tele lea pe afua i mana onga o le tau mawhai ina tuititia ai tālafo. O le mtatia ua silisila mai ai foi tōna partners e pe o whaltupe o Lalangi, World Bank, ma le ADP. I le tūlanga ngā whatia ona te tongi e Samoa o la tō ai tālafo. Ona o lea le mawhai ai ona toia ngā vā Samoa i le salau pasene o fisosoani tausangaina. O lona winga o nisi fisosoani o fuafua e whatupe mai nei paanga e 5% o le atuina mai as a grant,
5% foi o le atu ina mai o se nononga tupe. Na fea se tasi sui le tūlanga i le ulua i se lenga o na mai tauina e leo toe whaata tauina i aise vai ngā tupe mtanga luenga o whatoanga ma whai ngā whaiva. Na wha mauina e le komiti o loo tau fia le tū maule nei pokalame ai ro wha ngā solo i le sairilinga a le mtanga luenga ma le ofisa numera wha mauina i whatoanga ma fua whatoanga ma lafu manu. O le mahea ai o le nei sairilinga o le ama whai ai o na toe whaatulanga ni whainga whaapai ma ta iala tarwhaingai mo le whaawawina o le apolo kalame tāua. Na fisilingia nisi o sui le whaiti ai o vai ngā tupe mo tangata whainga luenga o lalo nisi o ngā luenga whaatino a le mtanga luenga o soifo maloloina. Na wha mawina el komiti e mafole ne suinga ona o le whetuna inga o avanua whainga luenga e tusa mailoilonga al komisio tangata whainga luenga al malo ua tu whata si ai nisi avanua whainga luenga mai le au nanga o le tonga fitinga o ngase output 11 mai le au nanga lango i le whale mai output 5. Na fisilingia fo i le to iai o se vai ngā tupe mo tui pui vaccine supplies. Man wha mawina al komiti o le vai ngā tupe o tu i nātu i lalo ngā luenga whaatino mo le vai ngā pokalame mo le soifua malolo ina lei ma inga manuu manuia National Health Wellness and Family Health Services output sfunuiva. O na mulu ia lea o se whamtalanga al komiti. E avea ia o e whai masui, e wha leo ina le nganga o le whawhetai, i wha ululunga mtanga luenga whala pututonga, umare malo. Sa mawhai ono awai mai, e tusa male wala watu al komiti, mo ilo ilonga o le tala whatau autu, o tupe lua o lua lima, lua o lua ono. E tali tonu e tele tua noa i le whea ngai ai ma le tau tua ina o le malo ma le kapeleta a e sa whavanua lava o tau taimi tāua o tu ina mai o sosoani ma le whaamaunga. E le whaangalo ina foi le awauna, le awaunanga o lo fionga o le whailau tusi ma le ofisa o le fono. Whaftai mo le tau tua ina fontanga le komiti i le nei lua vai aso au whaanga solo ana i loilonga. Lau fionga le fonga fitalai, whaftai tele mo le avanoa. Tātou te nofo talo pēr i manuia Sāmoa ngā luenga la whaatino i lana vaenga tupe whaatau sanga, lua o lua lima, lua o lua ono. Ma ia whaatupula ia whamanuianga i tu mawai o lo tātou whaatuatua. E pei o nanga ngana i te talo sa lenga mua, ia tātou wha mua le atua i le swafa manu malo o Yesu Keriso. Ia, wha manuia le atua i lo fionga le fongatalai, a walo walawina. Wha manuia te foi le atua i lo fionga le sui fongatalai. Wha manuia le atua i lo fionga le lipa le mia, lo fionga sui pa le mia, ma malu al kapeneta, ma le ainga o minsta langolanga. Whamanuia te foi le atua i lo fionga tai o le tua ngai, sui tai, ai whapea lo fionga le sao whapito, ma le mamalu o sui o sfono o le palemene. Whamanuia atu le atua i ofisa sili o mtanga luenga, ma whala potupotonga uma o tatou malo lava le ngā lue. O le talo, le atua soifua, foa i merfi le mu, e mau te talia i nai me le mwhaini matsuia. Le wha malo si au, e mau te suia i mea e mwhaini matsuia.
ma le poto e mau te iloa ele sese. Whaftai mo lawa noa ilo fionga whoftalai. E mamori atu whaftai tele alen foa. Tu sa ngā ruenga mai a lawa fionga le taitai whono o komiti o tupe maua ma tupe tutongi. Mo le li poti manino ma le saunia le lei. Wha maalona ngā lue. E mata watu wa whasoporia umasui mamalu o le tātou mautai saunoa ngā whalau. Whio le whontalai. Ia, mole ei se fasilie fia tuinatu i le te whono. Whaltau lana saunoanga. Sau le whalavelave. Ona le ngata o le saunoanga whaatete i whono komiti o tupe e whaatau lato ripoti e whautue nai i al mamalu o le whontanga le nei ai o lana urua i saunoanga hoi lea saunoa whaatau pou lalalana o whaatali ai se i uma o la o tula i atu lea e fia whai se fasili e le lato ngā luenga o le fasili e la o matau le saunoanga atoa e le se whautuanga e tasi o au maia e le tau ripoti e whautua mai ai le palemene le nei e tulanga mo le lato ngā luenga e mai se ni whale tonu o lo matawina e leila ni whautuanga o mai ana stua lalo mo le angai lumanai se taltala noa e whaururunga mtanga luenga ona o mai ai leo ni tō whautuanga e ni mea tō te sila fia e te tau on sila te to i ai ia le mauta whono e tele a mea rea e sa te tau na mai ai tō whautuanga o le vaingalo na lua sa saunoa le te whono i saunoa ngā sui. Ai o saunoa ngā sui e wha sino tonua i li poti ea na mai. Ai maisia le tūranga lea e wanga ia i lalo po o le vainga i lumalai. O le anga ia i lalo tupe maua o se tūranga tāua tere lea. Mo le whafonfonga al tātou mata. O le tāua tele ia tupe maua. Ai mai se sosani mai paanga. Le lai au mai manino le whamtalanga ana tau au ina le minstau tupe. Le anga i lalo i le lato vaai le lumalai. O sosani e au mai. Ona e whoringa o tātou te leo toi mokmia ni sosani. Ai e le i whengai le whainga malo leo le fast. Ma fala velave ma tautia e tai pei o le tsunami e tai pei o a whāti tele le ofa Valeria Malesi a whātele lin na mulimuli mai e tolu a whāti tele o nā whāti tele na matua whaina atua e tātou te mauainga ia a whai neila e oso whaia tātou ini a whāti tele whapea a e le i whengai il whainga malo i e nei mangi whalawe lawe makau kia whapenge a le ale mea atango iai a le tūlanga na lea sa o manatuai po lea sautou whautuanga o le au mai ia e au ngā mea tup le umal whaiaso le tua ai moli atu whaftai i lau tō ripoti. Ia se tua lalo le komiti lau whionga. Ia, malo whaftai lau whionga i le taitai o le tuanga. Ia se tuatu le wanoa i le whionga taitai whono pia whape fia saunoa. No, whionga rong talai. Ia, le sui leo whasale le anga tolu e eise me te fia saunoa i aile. Lau tuatu le wanoa le taitai whono. Whaftai mo lea wanoa lau whionga. E hoi nai whesilia sa sia tui nātua no e sāpa ia lau launga. Tūlanga ia sa
Manuel itali mai le te fono. Ki mamla mai ma fa lalo la fiong. Ia sei sa no mai. O tulanga le o le. O tupe fo ia e fa me alofa mai. Ya da tu panga. O le o lo manino le li poti sa tu na mai. Fa tai lo fiong te fono. For sa manino. O le mai te watu ile pa ule o iai e tolu miliona la fionga. Le vo manino na e folasia tulanga lea. O mafuanga lea na mafuai ona telere pa u. Ona o prokeki o mai on fatino. A le lo iai foi isi di potio lo iai tonu. O lo fa pe mai foi Peni si mafuanga tu atu ese mai vaenga ia o mai an fatino. O le ta te mal malama i tulanga lea o lo iai polo ke ki o lo delay. Toso fu inale sa tauna mai e lista usanga o toso tu lista usanga ma lista usanga. Ia o tulanga na o lisi mea le ta o mai io tulanga foi o con kalate lei. Po ko extend po tulanga fa pena o no le supply foi o materials mai si fa pena. Le lo ta o mai nisio concern io lo sa la lo riportare World Bank male ma dona partners io lo tuna mai na fia tu vai ngale pa fia la vai ngale o mai tosu ton miliona e tele na tupe a wa polo ke kia o mafua ona tele ere paulea ona o leo lo tosto la vai mai an fa mai ina wa le hotuanga le sa tu ina tu ia vai tulanga le hape ona sioki ia materials ia pen faina faise fainga paanga le ma private sector o sioki me ia fa wa ma fa to per fainga pro ke kinne o si tei me atoina fa ia o vai penal sau no anga le sui ma lo sau no o vai penal sau no sau no ia wa mai a tulanga taula nga fa la o tele o le taimi nei o le lipoti mai le tai fono e tu sa o le lato ngaluenga sa fai o le melia ia o mai al taimi sa fa masalo vaenga ia langa e sui o su fono tai au ni o le atali manino ia le malo pe o le tu vai itali ia le malo a o mai ata tu sa no anga fa tau pom sa no anga le taimi o le iloilonga o le tale le tupe ia lo fionga tai fono pe te fia tu lai mai la fionga le fonftalai e faftai lo fionga tai o le tuangai fa malulu watu pa fa peo e le to lau watu fautuanga o lo i te tonu le lipoti ia fautuanga o lo ave falap i matanga luenga ma falap tuanga taitasi o le tato malo lo fionga fontalai o isim tau pung la nga mai ia sirita tia tu se tali pa ia man malu kapineta mal fa lo te la faftai lo fionga le tai fono committee ya tula mai lo fionga le sui parmio e pulanga ngale na io ele lo ia peon sa no le fionga tai fono io la ngale na so tu mai le ngang fa lo io le mauta le foi vota penale malo ia tu sai on etat ia lo manino ai tu no li potil telo fautuang ia etato angai ia ilanga ngole tuale na matani taia malanga falo malo faftai ia msalo le vaenga le olesa tu watu lava le no le fionga le tai fono committee tanga i foi o to fionga sui mamalo ile li poti al committee le watu ina mai ile tu la weto olo mo al fautuanga e ui a faisa misi saunoanga ia e ta ua le li poti le olo o man tau a atu o to fionga le tu la weto olo mo al fautuanga fa al committee fatasi e foi manisi o vaenga le li poti o le sa fisiringia la o fionga tai o le tuanga ia olo fatino mai lava i tono li poti malanga fa lo ele toi tau failo le telo mtau pulanga ngai sau noanga le tato mota ona ia ile o le manatu le avano le mo le malo e tali foi tau wai mtau pusala ngai sui mamal
o te tāpala o fionga sui pale mia, mo le whasolonga o tali a le malo. Aftai tele, lau fionga le fonga talai, mo le mātua wanoa. I le nei tae au, pi ama fo ilo mātou, whanau nau te inga, ia i le taulanga sitia, i le tae au sola. E na nau ai le nganga o le atua au ili tia, a tātou whontanga. E le ai, le nganga whawhtai. E au na tau whala lanu sa mātou, ngona i le poana po, ia i le nganga whawhtai le nei pālemene. Sai o le tofa, ia te tala, ai tu malo, ia lewa, lava tau so ai, ia le whiunga le pālemia ma le kāpeneta, ia le whaamoi le nei tai au, ai meise, ia le ulua i tala le tupe, le nei pai a inga. Se teimi o atu se ngona whawhitai lo nao te lenga, ai whawhitai tele lau whiunga te teifono, ia ma le pai o le komiti. Ia, e tu sai o le ngā ruenga, e le whaingo fie, o le tō whalawa lea Sāmoa le o te tala, tau ala mai sui mamalu o le pālemene, ia lea ua o pei mota, a wā ngā ruenga whatino, whiunga le pālemene ma le kāpeneta, a wā se Sāmoa manuia. O whiunga i le whongwhitalai e manino ai le whaafonga na whiunga le pālemia, ma le kāpeneta, ia, te nau te inga. Ina ia tina e manuia se tata o tudo. Ia, e te nane lea, tātou te pataula i le lumana. Fuafuanga, ina ia manuia le lumana, ia maise. Ia mautulu tātou whamaoni i le atua o le nwhaia, me uma. Me lea, ia, whaaftai. Ia, tāpena fuatwai ngā malo, mo le whaasalonga peona. Ia, o lea, ta mua le lai tuan le malu, ia, e sunga le filufi, sunga le minsta, ia, ona whai ima le nei pito, lau whionga talai, ia, manuia le whontanga le aso. Whaftai lau whionga, ia, o leo manato le atamua mai le lai tuan mota, ia Sāmoa ia lau whionga le minsta. Tina mata mai tai, a tina anu maanga fisotai, manuia le Sāmoa. Ia, mole atu le whaftai tele, i lau mawhionga le sui pālemia, wa foilo manatu mai alu filufi o le atamua ai le nei tai au, e whai le ngaluenga wha minista, e tali inisio fufuanga, tuina mai inisio sui o usfono, tato fono uso Sāmoa. A taltonu e le o le tulanga, au lava na o whaia se upu, au wao mea masani e pe o le launga whatau po o sui i fou. O wa ui mai, ma whamanuia mai i nei pai inga. Ele manatu le aso bua o le asi i lona whale, i lunga o le papa. A tā le liu ai popoe, nei matau mai le maota Sāmoa atoa, e fou le waa o le usu ngā fonu. Ai o le avea masopo tia e ali seu. E fai se upu. E fai mai le upu, e fai le faltu masanga. A sala malie ma vai toi lau. Ua toa o le savili. E fa pea se tau fia lufi ma le nei tu malo. O le a mata na tol savili. Le anga e si le tai. Ua lufi le tamau a inga o le atunu. E tu sa ai, matala whatatau o le tupe, ua ta oto i mauta fono Sāmoa. E momoli ai la le whaftaitele, i lau a fionga le fonga whetalai. Ua maua se avanoa le nei tu malo, e avatu ai se motu ngā awha. Ma whai so na sao,
a wā le whono uso o Samoa. Ma le ne pai a inga lona sifuru manvanu. E whai mai upu o le launga wha amu ia Yesu I lunga le maunga. Amu ia e loto mama. Wā la tau te ilo atu le tua. Amu ia e loto mawalalo. Whai mo la tau tofi al nu. Lawa fionga le fonga fetalai. Mal mamalu al maota. O lea ua malele ile tae au walu. Ua e sua fo le au la pauta. Sua le au la patai. Mangonga fo ile vi inga le tatom taisili. Ua fati sisina inei le ngalu a au. Awa o leo watu maupea Samoa I ona whawai papa. O le sailinga malo a o tātou tua a sina sina. Ua lango mau mai I o tātou, I o la tau tia sa. O te tua inei tūlanga o ma o tautala I tua vai ngafa. Ma o soli tuina le paia maulunga o le maota I whale ata nei. O tua o le pea ma vai tangutu. E a fio ai le whamuina le tupfia. E a fio ai le usoli ma tamapa. Ma liu mailo o lua no fuasa. E pui pui le launga le tawaitu. Sao whainga mātua. O le fuaitau o le atunu. E malai tau ave. E paia tau ave. Ma maota tau ave tia whau o le maota fono. O le malai na whawhau ai tia o le atunu. Awa na upu whai o malo. Ao se sailinga le furuula mo Samoa malani tapua inga I maota malawa. Whapea le whanu no manu o auna le atua. I nuu maafioanga. O te whatulo watu I lau fionga I le fonga fetalai. Whapea lau fionga I le sui fonga fetalai o le maota. Su lau fionga le li palmia o le tato malo. Whainta lau tapua inga mai atunu mau. Awa o le nae whea ngai lau fionga ma pulo tō whanga ma le whalaefu. A tato te talo pea I le atua I taulu lo na fingalo. To e whafulsia le malo si le tino I lau fionga le li palmia. To e taliu mai mtato whatino tiu te mwhaiva. Ua tō fia I lau fionga. Le taitai ina o le tato malo. A fifio lua fionga I sui palmia. A fifio a fionga I ali matamaitai minister kabineta. A le malu a fionga I minister langulangu. Sulau a fionga le taitai o le naitu. E ngai o le tato malo. Whapea lau a fionga le sui taitai. Le a foi a fio atu lau a fionga le saufapito. E a le mamalu a fionga ali matamaitai fai pule o tu malo taitas. O lupe na wha ia il fui sei wha leo fina ngalo le atunu a wase manuia o Samoa mo na tangata. Fatu lau foi i le afio lau afionga le whailau tusel fono. Matanga luena e fio le tato malo leo whai pisinisi ma kampani tu maoti. Whapoi foi le vaiula ma whatulau e whaingata le tapua inga Samoa o le au mamala. Le fio lau fionga le au mamalu le malo Samoa. Lau fionga le tuia ana tui maleli whano sua lau vi ma lau masiofo. A fifio a fionga I sui o le fono ma sui tōfia ma o tō faltua. Fio lau fionga le whamasino sili. Mal mamalu o le ofisa o whamasinonga o Samoa. Ai alpa ia o le tapua inga o tupu matamali. Whapea Samoa I lona au tele. Le whangaluina foi ta ea nai atua. Awa le ngaluenga le au whaitatalo bo e manuia e le atunu. Susu le taitai o le kalesia kerisiano o sofatasi. Le mamalu o whawhea ngainga ma o la tau faltua I Samonei. Matunu I fafu. O le paia lava lea I la fifi o tama ma ainga ma o lato tama. Usonga tu mua mapule I tu au ma la taua. Ainga le tai ma le vao fonti. O paia e tausi vatele a wale mamalu o maunga manua o sala.
A fio ai le tui a ana maona te whai. Umanga ma pasese. Ai pui pui e toa iwa mali matua na tongi. E a inga e wha mali la au na whawhau. Leo lu muenga masai sese. Lona foi le malie ma vai toi lau. E fio ai le ngato ai tele maona tui tui a whata maulolo. A inga whapea tui sa mau matangi. Malo o tau sa na tau tailua. Tulona foi, tau mawhili e fio ai le wata msolei. Moona tui tui a funa mawava. Whapea le whaurulunga o sa tu mafono. E ale pai le whareonu, ma le atinganga, le tu tolo sa nganga mwhaleata malongafa. Whainga tā foi le ainga tai, o le whaingainga atu mua mapuleono. Le ulu ai pou o malo, e susu ai lo tautua wha. Susu ai le alo le mali atoa, ma le tapunu umainga. E pui pui e futi maua pau, o sawama ma lautolo. Whatulo wat foi, le va e tasi a Samoa, tō whinga le tupu. A fio le ulu alo whainga, ma inga e lua. Le tō wha e na taitai. A fio ngafa masuafa, whapea morio o maupu le va o fonti. E whatulo wat foi, I maota muli mas plata embo. E malepe ai tō whinga al fonti le tupu te whaiwha. E fio ai seu tātia, a lala tai le maota. A e ai pāpā le tui atua. Whapea lalo ngā fuafua e susu ai le sao whainga maltono. E tausi vātele a wā ao atua, uo atua, uso atua, whapea atua uli uli, ma atua le tonu. E fia la sia foi le vasa lea, ma ou whatulou e whaingata le puleono I salawhai. Tulou na fui fatu e awhiwhio ai tupu na tausi. Awhiwhio ai a inga, e ai la ua na pule, sa fotu la whai ma lou whasa le leanga. Tulou na ia vai tutu, e awhiwhio ai a inga matoto, a o el sale aula, ma lou fatu funganga. Tulou na whina o le malaifono, a wale paia a inga, ma li o le tu, sa fotu ma lou nganga I foi maua. Whainga tāle malae matia ma matia tu au. A whio a inga matapau, le whale wha o le tapu inga. Tō o maupu I a te oe le pule. Tulona le tupua I vailoa. E whio ai le whasisina ma sa lilo mai ava. Le leva leva ma sa whata le taua. Maupu I a palauli malona I tu. E whatulo atu foi le malae whaltoi. Fio ai a inga Samoa le oi. Le va iti, ma le vai malae, e ale mamalu I le ala taua. Laua fionga le fonga fetalai, e le se e loa le va a safune matau lau niu. Se I afe ane lava e whaingata, le tapua inga o tato uso I tutuila mamanua. Le fio lau fionga le kovansili, whapea lau fionga lutena kovana. Fio lau fionga le perestene ma le maota whaitu la fono. Fio lau fionga le fonga fetalai o le maota o sui. Fio lau fionga le perestene ma le ofisa o whamasinonga. O le paia o le whalinga fulu ma le nofo o maupu. O sua ma vai whanua o fofo ma itulangi. Whapea sa ole ma sale au mua ma le lau niuna sa elua. Fatu lau fo le la au na amatasi. O ali fatui matama o le vai mangalo, a wato to o le whale ula tau tangata. A mata mai le malatele, ma malai tu mau, fatu ngale e mautu moea au. Lalo ifi ma le whasau, se ia pa ia whale niusa ma whale tapau. O pa ia na ma malu na o Samoa, o tau I launga tu mua, e tau si vatele. Wa a inga o nofo, a inga o papa, a inga ta whaiwha, lea wa atoa le mautofono I tia whau nei. E while ai le tō whawhatupu, ma le moe whawhale o polu. Ai matua le to'o I le ngaluenga le atua. Na o whionga le whonga whetalai ma le mamalu o le ne maota, se I mapuane I ne whani.
Ma lafo le taula I malolo, se o liu le anga whainga tā, le tapua inga lo I tu malo pele o ano amatas. Na mafua ai o no tu mai, I le nafua o le neipaya inga. O te vai lupeina le saunoanga matanga o fia le fionga le minstau. Tanga luenga tinam te mai tai a tina o numanga so tai fa pe full officer fa ino mele fa mawina. Taluai o leo tatu taunu mai taimu tatu malo longa o tai au, ono o le aso fo e pupu. O te vai lupeina le saunoanga matanga o fia. O te fasisilatu o fatatia ese nei tau mbanga le fono au fai tu la fono, o lana malo longa masani o le tai au. Lo uatunu Sāmoa wa la lele oi inu o le masa o te mita inu e se poso se mea o na Samoa ua veata ua e ona le whanua po o tau sitia le ngota ua po o tau sonoia oi tupulangai o te ole Sili, awane ia oa ona ono aia sili no to tupulanga o Samoa o te ole ai ina ne sili au tupelo tiu Tunu Samoa ia tau tuana Il fa fo angalo tatu tunu le foi fa poponga o nisi o tala meolo te tupulu tatu tunu I Samoa. Au ye pe lava le fionga le ripa le mie ni usila mona tonga le fionga le la auli le mali topula te valfosishment. Wa mawai ma le hava noe whelua ia tuai le sui minista o le vai fafo le malo Israelo, le tamaitai a Sharon Miriam Haskell, a toai molo latu konsulo lo whamautui New Zealand. O le fontanga na whaatala noe na le fionga le lipa le mia, ni ava noe anga wa aisa mo ni whamanu yanga, e le wa whaabao malo,
po le whainga paanga ma le malo Israelo. Pei foi o de sila fia o le paia inga wa tuana i atu. Na sai ni ai le whenga inga le vao le malo Israelo ma Sāmoa. E uru whale sa o loto tu ai o tātou tangata i te tono Israelo e au noma se visa. E le tūlau po le apia fōlinga le fionga le pālemia, le la aule le ma le topo la taivao Fosi Schmidt. Na tā ua i o le whiloa inga, na whātau tia le no whanga po le whale Sāmoa, po le ofiso le konsula i mangele au Kilani. O le fionga le konsula le malo Samoa i New Zealand, le fionga a whemata palusalue whāpō le lua. Sa te mua ma le fionga le komisino whātau wa inga Samoa i New Zealand, le tō whāwatu i tui a Peter Meredith, e le tapena ina o le whailoa inga. E whātau sanga o avea i le sunga ia Rutely Partly, ma Bristene o le asosia lau tu stala ma lau whāsala lau le atunu i Samoa, na amata mai i le tau sanga e lua fese fulma le ono, e o mai i le tau sanga e lua fese fulma le iwa. O se ta maali ina whaai loe le telo mōli mauna fonga ina le au tu stala le pōna pō, i lona sauninga wha le a inga, o se uso po o se tuangane le au whaasala lau, wa tele lona sau i whale televise o le itio whaasala lau, ma nisi o nanga wha waia lesi, se ia o mai le temine neo viso ta inga wha au penga te wha ilangi, wa wha asoa ilo na to mai ma lona sile fia, mai tūlanga na o inai, le o wha manuia inai le to tele o alo ma wha nau le atunu, o lo ngalulu e te tono o ia au nanga. Vai loe nisi o moli mau o se tamali i matua i sili o nā ngā lofa, fesoa swani le telo mana o ngā le asosi, a toa ai ma whale televise le atunu e pei fo o na tau a mata mai e le au nanga a le whale televise le malo ia vai tau. E ale le tā pae nisi o whale televise o ana mea whaingād wenga e whaunga ina, pei fo i o na moli mau e le whale televise a le Universitea o Samoa le uwha ingo i no le NUS TV. O mea po e ata Rudy sa tau a mata mai ai. E si lia lava le tai masina o tuli e sunga ia Rudy ana mea whainga ruenga o na ole mo o mio le fesoa swani i ia a fo i au o nanga. E lona sau ninga whale a inga po le family service na tuina mai e lona tua ati nā le hawa noa le au tu stala a toai ma le asosia tama matene tuai ale kolisio sa mopo le skopa i se hawa noa wha apitoe moli i sa fia finga, a toai ma lato moli maule soi whanga a o lato whatasi. Na whatumu lia le malu i linga i le sao ninga le pōn pō. I a li i matama i tai tu stala i le atunu, whatasi fo i manisio tu stala no lato mafuta na malanga mai atunu o i fafo, e wha lia la lato lango atu, i toi sao ninga o le uso, po le tuangane i a Rutely Partly. O le so i le tūlae se fulu, o le awhātou teiau no toe sao ninga e le malmalo le kālesia kātoliko i mulivai, ma moli a toe mō na toe sao ninga e le tunga mau i māngiangi. E no wawala au le mata au pole tu malo vai monga numere lua le vai aso le nei, o tangi o whainga pālota e whainga whātou sina whāso tu la fono, o le tangi a tamale tātai man chansen, e whaasanga i le sui na manu malo le tu malo, e a lena tae Victor Tama Pua. Peitai, na toe tāna sanga i lo ia i tu e lua, o lo iai se tāna sanga o lo whāta oto, e toe ave i tu o le mata upo. Na whātunu wina i lo e le whāmasinonga i tu e lua, e na ia whaia lo se whaasara launga whālau e tele i lunga o pengta wha i langi masenu se pepa, e bei o nā ia i lalo o le tula fono. O le aso whao le masina fōa November, le o le ato e wala a waile mata opo, ma fofonga alo i ai loa le wha lea unga ina, o le tangi mai sui, o le tu malo vai mango numere lua. O le whawhita au le nei o le lava whaia o ngai mai se ia o ngā tūlanga lua, e le fōu lea mata opo mai le telo tau sanga sa whatala no inai, ma sa iri fofo ai wha uru lungo matanga luenga sa se e le no foa, ato ai mo minista sa iei mo moito finga. Ai le se e mai foi o le fionga ia ai ono Dr. Alec Eke Roma, na fisiringi ai so na foi ta ofi ai oni me to tia, wa ia whaata atitia mo le fo i o le whawhita au li po se lui tau, wa au tau sanga
o whea ngai male nei mtanga wenga. This feel like me na life atal no te mi nei man tanga wenga. Yo le life atal se pepa mtanga wenga pepa flenga dress. I'm going to for tela to fire on le train my le National University of Samoa. Yeah, la for nei if so swani if strong your fire on especially the rural teachers. Pio me na life for yai. Al te mi nei la fai numela. Wa whaingta pa whapele o lava le whainumela luanga I lunga. Pei tai o wawa ai fwoi le whionga le minister. Pe le onu whaapawhala loa le whaatulanga I no tau sanga retire ai le telo whaia o ngai iwa malolo. E pe o na ia lalo le tula whono o le 5.5 tau sanga e retire ai se tangata whainga wenga. Lisi la mea, o le fwoi wasi I lunga le age of a pension. Le wa 65 le pension na winga la. E mawhaina whainga alwe ngatangata si o leona suli. Mawhaia o nga umala lai, mawhaia o nga se tau leona suli ma. Ia lai, fo nei ua whatal noa fo lele, mawhaia o nga pela vais po le a lawa le tau sanga e fia. Le uwha alonga ilwhaia o nga le muwalasu tau sanga longa matua. Ia, mana ia fo ili au nanga na whaia o nga ia, mai le fo ilana e wha Tawai le whaawau pēr lava fo nei o le o nanga whaia o ngapoala lava tausanga. E le tausanga rua fesa whanmale ono, na fautua ina le whainga ma loi le nā waitau, le Universite awa o Samoa ina ia si tia tūlanga pe whaau popo me tā upu, e a o oi nama whātua sina I alo ma whanau o le atunuu, ina ia tau ave inai ma tā upu whawhaia onga. Ai manatu fwoi nisi, o le si tia o lātou te tongi, o se isi lea awana e whasoasoani e fo I ai le whawhitau li. E le whatau nuina li loi longo le mata opo o se tangi o le whainga pālota ale tu malo whalea lili numero momoa. Lea o lo tangi e tui lo matusa Lancelota la meko. E whaasanga I lea fionga le sui pāle mia to e lupe pau munuku on semo. O lo tua ia ilo na whio ni whainga whātua sina I le teimi o le whainga pālota. Pei tae na whia mō moele loi longa le whaamasinonga e nisi o mata opo wha le tūla whono. E au fie le talo sanga e toe te wele tangi ma wha au popo mōrianga le tū tangi. A toai ma le talo sanga e toe loi loai le au wai o le whionga le sui pāre mia le mata opo. Pei tae na te ena le whaamasinonga le talo sanga le tū tangi le toe te wino le lātou talo sanga. Pei tae na tatala I nā tupea lava iai e le whionga le whamasina sidi le tūtangi, le awa noa e whaasolo ai a lātou mōri mau, e a lātou tua inga whao popo. Ai o le talo sanga pe ala ngā te tau le iai o le sui pāne mia, pei tae wa whatadi le whamasinonga, se whaasolo mua mōri mau o le tūtalo sanga I le asolo o le vai aso fau. Ai o le tūmalo whanea liri numero lua, wa toe whaase e mai luma le vai aso fau le fonga ino la lātou mata opo. Ai na whae lo atu e le tū te I le whaamasinonga. Ona o loo iele mana onga o le o loo whaasanga iele tangi o le fionga le minista o whaatu angam whainga whaiva. Le fionga fui mono tito a safo e fia a wai le teimi le whaamasinonga. Peitai e le mawhai ona o loo fia ngai le pāle mene malana whontanga. Na whai lo fo le laulau a whono whaamasino, le o lo te whono il whaamasino sinia I a vui Clarence Nelson, ma whe pule ai Amperosa Roma, e te tau lava I le fionga le whai pule, o na au maila na whaamua le whaangaso longa lan mata upu le whaamasinonga, a wa a whai e whaamau ni le whaamasinonga nisi o tuua inga, o lona winga, o le ale ai lo seaonga e sao whai ai I le whontanga le pāle mene. Ma o tāti atu le aso lua le vaso fau e a matai lui loai le amata opo. O tala fau ia mai Sāmoa whamnia le tua le whai unga le vai aso whasoi fuia. E toi whatalo whātua le whapoponga o tala fau mo le nei tai ao.
O se taimi mua mai le 5 selau tausanga wa tuanai, wa whaiai se sauninga whaapitoa i le Sistine Chapel i Roma, na te talo whaatasia i le tupo sa le sama le taitai o le Ekalesia Katoliko i le lalolangi, i a pope leo se fuluma le whaa. O le tupo sa alesa o le kovana mo le lotu engelani, ma o le awha mawina i le tala whaasolopito le lalolangi, le asia singa na te talo whaatasia i ia taitai e lua pe ona lipotia le litio New Zealand, na vavai e se mai le lotu engelani mai le Ekalesia Katoliko i vaitau o le afe ono se lau, ma na fesuia ia la mea lofa ai le inonofo whaatasi mo le tapua inga. Ua whaamaoni ala whaamawai ai o le whaia o ngalangolango ale o le peleki Jason Holland, mai lona tofinga, au whaamai ai lana kone karate i le whai unga o le taamilo sanga lua afe lua 5. Na whai loe Holland lana whai unga i le whaia o ulu Scott Robertson, i le mai ai o le taalonga lona lua mo le Bledisloe Cup i Perth. Leana manuma loa i ai e lua sfuruvalu i le se furuwha, na whatu a whaai loa i tamata alo i le aso na nafi, lea whaai unga. Ai o lea whaa wau bea na tiu te mo ta alonga e whao totoe o le nei tausanga, e whetau i ai le o le peleki ma Aialani, Scottilani, Engelani ma Wales. E wile te ala au whaingaluenga fo mai maisi tangata whaingaluenga le maloa na nafi, ai na toe fo mai le fale mai ne le sone e wa ai tangata ngase ngase. Ona ua iai se whaale tonu i le afia le fale mai, na wha moe ai ona ua motusia le eletise, na whaali e Toby Beasley, le sui o le pisa a, na whaia le fono ata itai o uni ina ua motusia le eletise le fale mai, ma whaia ai se whaai unga o le a whaale au ngai na le te e mo le au whaingaluenga a le fale mai ne le sone, ai o le ano nofo e ngā lulue whaatasi, a wā lewa ainga le leo tangata ngase ngase, ma wha mauti noa le saunga le mua le au whaingaluenga. Ua whaatonuina e le minista o le soifua maloloina Simeon Brown, se su enga tuto atasi, e su e aile mafua anga o le whaale tonua le afi a le whale mai. Ua matauna tutongi atu e le soifua maloloina New Zealand tupe na nofo ai tālafuai i tangata sa whaingaluenga i whale mai, e pea ma le se 5 tausanga ua tuanai, e toe tau au fia umai pei meni ua amata tutongi atu. Ona olele sa o le tutongi ina o aso malolo. Whailoe Bevan McKenzie, le pulesili i le vainga o tupe an matangaluenga, e whaate si ma le 5 miliona tāla na tutongi ina atu i le au whaingaluenga, e to afe ma le 2 sa whaingaluenga i whale mai Taranaki. E se lau tolus fuluafe le au whaingaluenga whale mai ua leto e whaingaluenga, i was fuluafe tangata o lo whaingaluenga pea i le taimi nei na afia i le saa o le whainga o totongi. E o mai ana nafi ua ono se lau 5 se fululua te si ma le 5 miliona tā la ua totongi na atu i tangata whaingaluenga. O lo ia le popolenga le soifua maloloina i le pepesi o le misela i le pasesi o le vaalalo a le Cook Strait. Ua toe whaupopo isi tangata fau e whaamaonia le misela o atua i le numera i le toa ono. O isi tangata e afia le misela na whaimalanga i le vaa a le Blueberry Ferry mai Picton i Wellingtone i le aso tolu o ke topa. E toa tolu se lau 5 sfuru tangata ua fesoota ai atu i ai le soifua maloloina na masalomia na lata i tangata na afia. E leita li tonu si mua wa manumalo le au solo te i manatu malangona o tangata lau tele. I se whamatalanga si mua i lungo le News Talk said pi le tai au nei, na ia whaali ai e tele atu isi si i tanga o tutongi a fōma i mawhaia onga, na i loo le toa tele o isi au tutongi la fonga. E se fulu tolu tausanga o se talavou na whaia se tau tonga tele i le whale mai tauranga ina ua ia tau mawhaina ni maaneta se lau na whaatau mai i lungo le temu. O neodymium magnets na tapu pe whaasao na whaatauina i whale o loa mai le lua fesfulufa pe taaiolo o maua pea i isi pisinisi po o marketi online. O lo ia i se popolenga a asosio fōma i New Zealand i le saunga le mua marketi ma whaataunga i lunga upenga ta whailangi mo whanau i tima tupulanga talavou. E tatawi mātua na whaasata maiti o na whaia so o se whaataunga online e tuzai ma se whautuanga a Alex Sims o se polofesa mai le University o Aukilani. E whaitau afe a inga e o maile tai au nei o lo motusia pele ele tise o no timunga mamatangi malolosi ai mai se i Wairarapa, Canterbury, Otago, Southland Matararua. E silia maleono se lauwala au na wha o atu ile au nanga tali atu i wha lavelave wha fosei mo se fesosoani ai mai se lawa ile motu i sauti.
O lo tau sa ilia leo James Rehana 5 tau sanga I kaponga I Taranaki na vaaya mulimuli I le sefulutasi le po na po na whaato ai loa lona tina I le oile fale I le afo le tolu le vaveao na leila ina ua sauni e alo e whaingaluenga o Rehana e tau le tau tala mai maua I le autism. O se taimila ta mai o le awha ingoa ina I se tasi o maunga I le sa avea mapalemio New Zealand ya Norman Kirk. O le maunga e le tu isi sifo o le vaitu loto o mana pouri. O le aso ananafi na amata tatala I le avanoa mo le whaatala noa ina o le amata upu. E tapunia I le aso se fulu iwa o te sema. O Norman Kirk na avea mapalemio New Zealand I le afe iwa se laufitu lua se ia oina maliu I le lua tausanga ta luona se ei mai I le tofi. O le motusio le eletise ana nafi na mafua I na whaao ngā e se li I le taawale alu I le eletise e whaao la I le toaster male o ngā umu e kukai ana fua mua malana ti e siria male iwa sfulu afe a inga I le motu I saute na motusia le eletise o na o savili malolosi. Whaeloe makoa e le o taawale eletise uma e mawhai na whaao ngā I lea metotia. E li masfuru iwa tausanga o Umesh Patel ua nofo vaavaia mo masina e ono. Ona o ni whainga tau whaavalea na ia ngā o iai tupe mai I tangata e awa latu I le whainga o pepa malanga. E I le vao le se fulu afe ma le tolu sfulu afe tā la na tutongi ina e tangata ia Patel mo le whainga o visa. Na tu ina atu e Patel ni whaamatalanga pepelo I le ofisa whai pepa malanga New Zealand. Whaatasi ai mani pepa whainga luenga pepelo. O lo o whaau au peo na whaanga solo ele Immigration New Zealand le vaainga o visa o tangata o lo o afia. Tala mai le Pasifika, ua wala au taitai o le Pasifika ina ia whaamalo sia polisi I awa malosi matapaa. O le vai aso nei na whaatastasi ai I fiti, minista o le soifua malolo ina mai I atunu e tolu sfulu valu, mo le fonotanga lona fitu sfulu ono, a le soifua malolo ina o le lalolangi, mo le Pasifika I sisifo, o nisio mata upu na laua lunga I le fonotanga, na vaai ai I le whaamalo sia o polisi mo le tapaa, ma le awa malosi, e tau fia ma whaaititi ai whaama I le pepesi I le Pasifika. I li poti mai le WHO na manino ai o le awa malosi le mafua angata atele e mafua ai whaamai ma malili wai tangata I le lalolangi. I le lua afe sfuluiva e silia ma le fase lau walu 5 afe tangata maliliu I le Pasifika mafua mai I le awa malosi. O ali I le vao le tai lua se fulu I le lua iwa tausanga le matutua e whaapea o le tasi mai le 5 e maliliu mafua mai I le awa malosi. O ngase o le kānesa, stroke, taawale lavevea, mamisa anga e talitonu e iai lava afianga o le awa malosi. Tala fōia mai le si ufofonga le lau mua mo le nei vaenga o le tae ao. Lo uatunu Sāmoa e wa e la lelei o e inu o le vasa o te mita inu e se poso se mea o na Ingoa o le Sāmoa Ua avea ta ua e ona le whanua Po o tau sitia le ngota ua po o tau sonoia O i tupu la mai o te Sili, awane ia oa ona ono ulu, aia sili no loto. Tupulanga o Samoa, o te ole ai, ina ne sili au tupelo tiu te.
o se mea mana tua e taua o ta matua o lawa mi o lelei ia whaile a mao sei tau fi mauna wanganu ia whaile a mauna ei o e tupulangai o te ole ina nei e fia wha Europa e nau ia e maua le poto sili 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 awane ia oa ona ono ulu ai sili sili no no to no watu nu Samoa ia tau tuana le tau o lau tapua inga ile ainga o Yesu o le ala upumo ni maleola e te maluai i le lalolangi o pua puanga fa'a mua mua le atua i o wala mamea uma awa o le fa'a vai leo si o tamalo o Samoa o e tupulangai o te ole ina nei e fia fa'a Europa e nau ia e maua le poto sili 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 awane ia oa ona ono unu a ia sili sili no no to Auli mai o maua pe a whaafua o ni timunga o loto le tutu sa wala i ona le maua se unga o loto le tutu sa wala i ona le maua se unga o ai e le poe wana upu e se ina dia oe mana o iai le loto ai vai vai lo utino e mana o iai le loto ai vai vai lo utino e uma mai o aso ai le umalo uma salo salo olo alo alo e te le tala i le sao olo alo alo e te le tala i le sao se a e le pona wala i ona li ua le alofa fai mai wai musi a ita o le fui fui nine e ona fai mai wai musi a ita o le fui fui nine e ona Sao sawia tao tae vai vane
O te whasisilatu o toi amatalia nei tau manga whono au whai tula whono. Manatu o mātu I whau ma ua mai a fōi uia le sai sao I le tau tenga sālo I el pai o le palmene mo le tātou mauta le malolonga. Whaftai le tua I ona manuia whasoa mai le aso ma le aso. Ua mawai se whasiringa malosi. Tango au iai lo tātou walawina. Malolo on sa. Malolo whato to le tātou mauta. E whatati ese tau manga mo le malolonga. O lo sau no le fionga le minstao tina mata mai tai a tina anu ma fioanga maanga fisotai. O te tāpā ma le whalolo lo fionga le minstao mo le whaua wina o lau sau no. Ia, lau fionga le fonga fitalai ma le malo le maota e o no whailo atu istaimi o sola. Se ia uliliu ane lava whaingata le tapua inga o se o tu malo pele e anoa matas mafua i o no tu lai I le nofo le ne paia inga o le paia maulunga I a inga whapea lufi lufi ma le tu tapau susu foi mori o ma le ailawa susu foi le au whaingaruenga paia le atua su le susunga le toina o le pulenga anoa maa a fio lau a fionga le patele o le taitai o le matanga alwenga. Ai a le mamalu I whawhiangainga o lo no fotalo a wase manuia o le tumalo. A fio a inga malo ali su o lua le matua iuli ma moe ono ono whapea le tofi whasolo le ai o le tupu. A fio nganga iolo ma le suafa na yoti. Fio ae o le alo le mali atoa whapea le fale lima si tana o fita. Su voi lau sunga lufi lufi le paia le tapua inga susu ki makangaka a fio a foa ma le fao seu ma le mamalu ya ke oe lufi lufi susu foi kai ma fonkia a fio kapungu makala le fale o le foi fale salvalas ai kai ngange le kapua inga a fio foi le suafa ngafa malo singa susu morio male malu le lau su foi oil kumua lau sunga lufi lufi su sa fainga markongo kupai makai ngau fa pea le fionga ya seu kakia kulou ngalav ole ngai foi kula e fioma molia kwai se fafkai kele ya fionga kamali sa mako kausingo fakas mai le mako kumalo ngo makas lau fionga molio pio ke filo ua fa malo fa yo fa a fa piko ngafa se fa kai lau fionga le ala yesa moi fa wo malanga se pulona monan le sa avea masuyo le tu malo matau aveina le no foa no amatasi il tausanga o tuna o upo le atunu e ta alo lava tama le ausa tauina I whaftai atu o na o tele o lo sao taua ma lo walofa I le tu malo e tele fo I au ngaluenga le lei sa fatino ua tu mati ai lo tatou I tu malo tau I na whamanuia le atua I lau a fionga ma le ainga o te fia whaftai fo I na iau matua pele ta mai atu whanai tafnai whanueli ma le tina ia eli inu le aso I lofa le polu I lufi lufi Whapea foi le tamai atu ia li ro peti chenche ma le tinga ia sungalu o pea mai vasa tau ati chenche I siusenga o lo tau tapuainga a popoinga matalo sia le wha moi ai mai se foi na yo uso ma tua whawhine uma ma o tau ainga I lo tau lango malosi I so se tu au whea ngai ea umale nei wha moi e mo mori foi le whaftai tele na eu a inga uma I nei Sāmoa ma atunu mamau. Ai mai se foi lau komiti palota sao mato ngā lurue whatasi whapea na ia uo ma e masani. Matama whanau uma o sio mato nu pele lufi lufi I atunu mamau. Satu mailo o tau langolango. Alofa mafsosoani ma alosi maile nei whamoe moe. Whaftai tele lo o tau alofa moni I lo whatauwa.
Whaftai whapitoa i le tinao le ainga. Masi au whanau pele. I lo tau langlango malosi. Matatalo. Wha malosi au mai a te au taimi umu. O leo wa e malo ai le manuia le taumwhainga. O le upumoni e le whaingo fia tauwhinga. O le whaipule ua pale ai nei mo le 5 tausanga. A lea fo wa tofi le minister kapeneta lea ua whamanuia ai le nei pae inga. Nā le tatalo e le atua e sosoan mai i le vai ma le whatauwa. E tau ave ina ai i tātou tuwhinga. O le upumoni e le atoa o soutou mamalu se leo le o tau au na whatauwa. E tau ia i nou whape atu o lo tau pule lea ua o tali sapaia whatua e lele. Whawhetai le whae ea, whamalo, le whatupu ma le whatamari. E ala i le whainga whilwhilinga o le tātou tūmalo. Ia, tapuai maia ma se manuia, se i whais o tātou sao i tamao a inga o le atunu. E mua lava o na o momori le whawhetai tele e lawa fionga le minsta tupe. Lawa fionga le sui palmia. Tainane foi le pulasili o lau whainga ruenga, tanga ruenga o tupe, mo le tala whatau o le tupe luafe, luafe luaona o folasia il mauta o Sāmoa. O matango fia mea uma, maua e whamauina le langolangoina, malosi o le nei tu maloa no amatasi, le tala o le tupe o lo whatala noaina. E ai foi le taofi, e tau na whailo nisio ngā ruenga titele, mau au nanga e manau mia le nei tu maloa no amatasi. Lawa fionga e sui palemia le minsta ngā ruenga tele. Na ati na e lava molo nei tu malo. Ia whapea o na whatino. O wa ia mausali ngā whatia ina ai o le awhia o le suinga o le tau. Na ia matou nu o lalo maunga mamanunu. Se tana i ane lawa fionga le minsta. Ia wala lau papa. No mai tauina. Tele lava tawhenga. Ua le mawhaina whasofwai. Ia nuu nei whamone lava. Ia o nuu umol matou tu malo. Ia e mo mia le whale leo au wala ngā lue. Mo le silafia. Ia wa tele o na ngā lulue manu nofo ia whanua fo i tu yuta o le nei tu malo. Whale wha ma whale apuna i tan ngalu. Se sila nei ai lana wa tele ona ai atu ele ngalu. Ia whanua matafa. Ona, o le malo se ngalu. O lalo maunga foi ma whale vau, o le tali vai i le vai tafe lea pe ono ta ua le amtanga. Se i tāna i ange ai le matanga luenga, ma lau fionga le minista, soani vave, wau vave whale tonu ia ele. Ia, lau fionga le minista so i fua maloloina, se i sila ane lau fionga le whalmai o le mato i tu malo. O a fea e whatino ai le ngaluenga, i le whatele ina o le whalemai, whapea le au nanga mofo mai. Minsta o aonga, to sisilane, whai aonga. Whapea le whatulanga ina le lei o sila pasi, o whanau aonga i vaenga mtaupu taua. E peo le matematika, whasaentisi, ma aonga tautupe. Awa e nofo sila fia o le whanau, o taua o le tomai, tautupe e peo na sefe, ma le teu whawhainga winga o tupe. Ia, lau a fionga le minista o whatuanga mwhainga whaiva, o se tu alalo i le tu malo. Ia sila ni poloketi, whai whatuanga, whaonga ai ni vaila au. Po ati na e whaiva e pui ai le siso manga. Awa, ngā whatauli maina o nei puna o. Tā ua o si o tātou, atunu. Ai maise o nisi, nei o mawhai o na whasosoani mai ai e whawhaingofi ai no whatinoina o ngā luenga i le nei vaitau. Ia lau a fionga le minista tāka ta whao mai whafo. Ia se sisilane. O rea se tūlanga i mawhai ai o na whalelei ma whalau iloa ma tāwhanga. Ma tāanga o tangata ta whao mai whafo tūlisi. Moro tu malo. E pe e le afu i whadwha. Le afu foi sola ua i manunu. Ia whapea foi le vai piula.
O le tele o nisi o manaonga o le nei tumalo, e tal tonu o lo mawhai o na whatino ino e lalo poloketi, o lo lalo e lau wha malumalunga. Ao le avea le nei avanoa, e tau no utali atua i nisi o mtaupu na langa mai, e nisi o sui mamalu o le maota. Bol tato poloketi, mo fono whaavae, ia, whiololo lava nai, tu malo foi masui mamalu, na wha leo mai o sa rato whautuanga. Molo tau silafia, o leo whatino fontanga le komiti malmatanga alwenga, ma le komiti ngā lulue. I le toi ilo lina o taiala, whausi eina o ne whainga whaavale lei, mo le whatino eina o le poloketi a wale manuia o le atunu. Leo fōwa iai le taofi, o le atau whatulanga ina ma sila tutoa al malo, i matafa ioi tau ave le matanga wenga. Ina ia mawhai ona Iese sosoani, mo se wha mama avenga, ono mai tau wina wa te lele, tafa ioi tau ave ina le matanga wenga mo lumanai. Ia, o lea e manau miali tatu ngā lue whatas, whatino ina lei i lea tu, lafo mai lo tau whatutuanga. Le lango le nei alwenga, a wā le alu luma manuia o le tatu atunu. Le ngata i lea, o lo tape nei na fo initial reporti, o le poloteti i le tolu tausanga o atunai. Ma o le atu ina atu i le makangu wenga o tupe, whapea le ofisa o suetus sili, mula la tau ilo longa. O le matanu wenga, o le mafuanga o nei susuenga, ma li poti o whatino ino. Ono mai tau ina nisi o whawhitauli ma lui tau sa tulai mai le whatinonga o le poloteti i tausanga o tunai. Ma o le alo lea, o whaia ele tula fono e maua na ioina, a o le ale alo lava le tula fono, pe a maua ni ngai ioina, le tala whea ngai, pe sol tula fono le whatinoina le ne poloketi. Ia, lea foi wa whamauina le nei matanga luenga, le lango sua o nisi o sui mamalu, i whamanatuina, ma le whalau ilo ina o aso whapitoa, e peo le kānesa, whapea le soifua malolo ina, le lei o tina, matamaitai. Tupulanga talavou, ma whanau laiti. O si oto tau atunu. Whamautuina atu le tau aveina le matanga luenga o tina, matamaitai, whatasi ai malana, fai paanga ma le matanga luenga o soifua malolo ina. Le fontalai o se mtau po. Ia, sei on sai me lava lo fiona min sta sei tu atu lava noile. Te tari tuanga. Te fafsili atu ile fiona min sta. Po o le atonu le teimi e whaasalau mai ai whai unga e whanga solonga o ngā luenga a komiti o le whono whawai. O lea e te oto i a mai ngā tupe ia na watu. Ia mai mo mea po leale tūlanga a wā le iai i a whaipule fōwia whato a tofia nei. E te tau ona whono komiti whawai. Il tūlanga o se lenia na watu pe a whai o ieini me o te toe. E tau lao na whailoa mai. Po a whea e whamautu ai le tūlanga lea no lea e nofo le malamalama a le fwoi whalongo. E whapea o le a le toe te i whono i a whaipule. Se i la vea o mai i a whainga whawai ia. O nei li. Il whalongolongo atu a whaipule lenga te o whaipule lei tūne nei. A whaipule fo le nai tū. E leo se mere lei le matu whalongo. Ia, o leo maua atu lo finangalo. Maua atu lo finangalo lo fionga teitai lei tōngai. Ia, o le mau tu sao whamaumaunga. Ia, le sao ngola wa fionga le vaenga tonu lea. A o leo wa manino atu fionga sa o iai le. Tala noa il paketi lau tele atoa. Le sao tala noa il whaonga tau tupe. Tu atu lava noa la fionga i le sui pārmia. Ia, a whtai atunu leua.
le uta mua filufi o wale ya le fama molneas atono le sa tustusi le lalo le fasile le feonga te tai le tuangai po le atono le te me fa sa la mai ai fai unga mo fon fa vai ai mai se fo fonga o feonga o fai unga malo li fa sa la wina oi ai amai anon te penal fa ngi fa vai wa mo fa unga mal fa tinonga tato nga lu ai ai o fai unga le al malo e la sit fia disi me confidential disi me disi tem ai le ngang o me umane e manuia e vai sa normal ir malo mo tan na il tele lu ita oi ya a mi se foi le audit mo di poti tu la pena o fout bloquetti lo fo oi fout bloquetti mai wa mo di mausa mo le ta u o fa mo nei oi le vai sa no le tele o tu peto e fa fo io bloquetti ati ya le ala le il fa nga malo le fenga al fa tu le tu sa motas sa ilia va no ia va veo o so son ya ila tu em no mia la nganga le o mai le tolu fa te sanga momo tele fa fitau ai le ma fa fo iona tatu no foi vai ne ia moto de tauan fa tino la no fa tu momo so sayete eita mato lofo e se me fa fitau bio so sayete sa fola e moto le nei ya se on sai mai lo fionga tai ri tua ngai se fa mai atu le moto le nei ma le lo fionga tai ri tua ngai ele tulanga ma le mai lo fionga tai ri tua ngai se tua tu pera ma lo min sta le fa mana kwatu lo le ma ngai uma le ma watu lo fionga tai ri tua ngai se sada fai foi ma vai ma fo se i fa ma e ma Italia ma lo le vai nga tonu le wa sa no ilanga tau no manino sa mo lo fionga le sui parmia tu ai li anga lo fa fonga Sāmoa fonga Sāmoa yo ele o lilo le lo le fa fonga anga Sāmoa i upu lafo ele fionga pa le mia mal neka peneta tu loa fe mai vai ala le tu atu le la wa matano tala ai va fonga oi au maia le fina ngalo le tua oi o umanaso asi sile nitaya lau mai fionga sui fai puge au mai fina ngalo itu malo au wala me mena sa taofi sale fen fa yai al meloi te tala vanoa au ale ngata na minsta a le sui fai pulo le tu malo oh elea ya me ai fa fita auli tatu ti tapena lumana o amele lei fusi mvi ele tua o ame fa le ton ya tatu fa pena on fa el font de le me te fi fa sa sa no mai lo fiona le tai le tua sa fola tono il moto le nei fenga fa vai a fai le me fai on a fai ta ofi mai pe mato ya la mato se ili se wala fa sal la waio mato ta ofi leo ma watu sa no mai lo fiona sui palmia ya tele eu vou fa vai for el moto ni tele vem fa vai ili tasis vem fa vai tele au vem fa vai en vem suya ya ye fa le ton le so to na filis vem fa vai le sa to auto el moto i venga me al malo me lo conflict of interest ya dat de feit dit o le vai ai le tasis se vem fa vai ai sili mo vem fa vai tu sia na lo vem fa vai e fai fato nunga ma lo sidan fa penatu lo fenga mele ya munir sa no ngalo fenga ya le ma watu le vai nga le o fionga ron vetalai a ma le mai lo fionga le o le sa no ngal minsta
No, sa O se me fia fa sa o po se me fia fa mamalama le vai. O fisili fia mamalama o lobo tonu ai mo me yo. O a ploketi o atina i tu malo. Le sa uta no enough. Ia, mali mai sui o lese ia watu se so soania le no fo le vai ngalea. O lea ua o le vai ngal nei na langa fo i fina ngalo sui tu sai fo o le tutu lai mai lo fio ngal sui tai tai o le tuangai. Le o to fa fonga le wa matal for sanga al minstal tu langa lea. Le foi o tali manino le fio ngal sui pane mia. I fainga fa vai. Le fo o to ma watu le sa undanga le fio ngal sui pane mia. E fo le polo ketchi nei. Ama ta watu la ia le au sia o le 5 tausang. Alo fa wa pe fainga fa vai ia. Ia o fainga fa vai la vala la to ia. E ma fai ana ia le tai me fisu ia ia. Ma toi teu pe a fa pe o ia ni to tu nga le polo ketchi. O le fina ngalo le fio ngal sui pane mia ma le fainga malo fo i tu mai nei time. Ai mali mai o to fina ngalo i le vai nga tonu lea. Se i fola mai lava le atoanga i le fio ngai le sui i le minsta. E o le matanga luenga ma le polo ketchi lea. O le fisosa ni atu lea nufua. I le tu lea. O whenga le. Family atua pa il mota. Ela no tutula iat. A fai te wane aso. Fa tu a tol sumar valu aso. Fiangal minsta. Family atuai. Oi, al bloketi ya. Le fia mele fianga sa fa pitu sa sa no e foi pon po. No te ingal na le fai nga malo. Ale fa tua i le tua Sāmoa. Ina ia tasil manuia. Langang fa lolo. Faftai sa no lo fio ma le minsta. Ia. Mali lo fionga. E sim tau pula no le matau tu wo se le fionga minsta man tau pu ia tau. Bloketi la. Ia se sa no ma. Ia, ole tulanga le sa ta wo foi fa vai ia. Le foi sa no ta. Ia tai me mo ai. Ma tai me tau en vai lo wa tau na mai si le fia o mai. E mo meu a foi. Komiti nei o atina e tu malo. Ia whainga wha vai fōu ia la whaanga yo ia ia le tupe nei wa pasia lo tara tupe nei. Ia, a mataro me fōu lea. A le tūlanga la wa fionga le minsta. O leo te tau di maina tūsina mai le masina te ne me l'mitanga lunga. Len tawa fi ma ia, o lo toa lia e bloketi nei. O lo toa lia e na e tawa fi ma ti nai. Au fia ai matotongi e lau whainga renga. E li mo se tongi e lau whainga renga tau ni masina se tema. Ma fuanga fa na le sa tutu loi. Wala le taimi e mo ma se fina ngano kapineta ia la ta ia la fo. Se fai tongi na ta gat finga nga ia. Le wa ma tu lo fina ngalo, ma wa tu fina ngalo su ma. Ia pe na e fa fonga mai. Se le fa usia lo mai le aso tas. Todos furma le valu aso tau se e mai finga ma lo le lava ia lu a pe fo e faus. Ai mali e mai o to fina ngalo pe no fa yatu. E a taimi e whai e fisua inga o whainga wha vai le matanga luang. E fua i toa tu ngā polo keti, mani wha moe moenga e leo ta oto le leimea i ai whai unga. Ai mali e mai o leo whai atu le whai unga no fua, tu atu lea wano leo fionga le minsta wha wau tsaunga. Ia, whamaro whaftai, leo fionga le whong whetalai. Tau lawa ino upa e niso tūlanga o whai lo mai e niso sui. Le taitai o tua ngai whapena le sui taitai. Molo tau si la fia tua tau si fulvalu. Na o fionga le whong whetalai. Ia, mari e mai le fionga le minstalo e whau la vea whale atalua. Whaftai lava leo mai tau atu le la a se le fionga le minstalo le turanga le ploketi le ina o situa lalo sa vatu teimio le a launga fo i le neitu malo. Po le ase fuafuanga o ia i le mitanga luenga e me se fo le fionga le minstalo. Le ese o tangata le au whai o tangata i tono le tu malo wa le sa o tano le teimi utuna ia o mātou whalea tatasi i to isili o na to tele le au whai inga o tangata e no whai ai tu tusa se leni ia na ona fia i lolawa ia whatati atu i au tafa pe le eise si suinga lai titi e mwhai o na tuu iai na ia tala whea ngai le au wha ingol se leni e fua i tangata nofo le tu malo man wha lava whaftai. Ia, tua tu lava ngolo fionga minsta. Ia, on sa mai minsta si tua tu lava ngolo sui palmia. Sao no mai? Ia, so whaftai mo whafsiri lau fionga le sui mamalu o whaleata lua. Lena sao no le fionga i le
I stafa to alua fono. To alua il vasun tene. Ya, sa o fo ya ile. Fa to fala inga ile. Te penanga le navatau. Tu lala le tu la ya tu lo fiong. Ile vaenga le. Ya, lo wa manino yele fiong at palmia. Ya ma apenete le na tu. Ya ton se temi ona a wilili le. Ai ina nei alu tal talatu. Au le te leo le sesen. Ya moni ai. Ya, ala nganga le pulo ke te le tina. Lo ia tina business. Tato nu ia pia. Tulang fa pena. A ulo lai le ngalueina le wao tulang fa pena. Pe le fa moena. Na tato ia le tina ino tato ele. Na tina ino tato ele. Le te lenga le na le ai. Aton se temi fetunai. Ia fu le tali mai. Oni nei temi pe ana va tu le poloketi amata. Ia pe fa pena le nganga. Lo fa wai. Oi, ya. La ngang fa lo fiong fa ku. Alo sa no atu la ya. Se on sai mara lo fiong al mistalo ia fo di fa la via. Se me la titia le lo fiong al computela. O tele le semana tu foi le ta wole sa nanga le fiong al mista. A o le u family ina lo tanga te le mesa o fia mal mai. O le o manino atu sa nanga al mista. O maalo o felon finanga mana o mia nga lo fatas mela le ta wai lo mafofau o le au va vai atu ata maile sa nga minsta e va tu foile so sale ide wa la nga le tupe ata tu tunu o mana ia foi melo o falon longo tu le fiongal minsta o ta le mesa o no ye ele to alor malo in me pi o faile o lo ket o te fa fetai la le sa manino la utala ala fo mai a te au o te fa tautaia o te va ai le tamao a inga o le tunu a ye tanga te fa le tonu fa no fia no fa malo loi ai fa tai lo fiongal mista malo fa tai sa no ya Fiongal fong te lai e tu atola no le fa tuanga o to mai mala matu fa tali ai va malulu o foi pe o langal mta o plea le mta o pune fa ka kongia kungia ia tu pe o le mato lis la tau fi fa la wi lo e le sa minsta e mato te sori tu la fono ile sori tu la fono ile le a l'istalaino al mato lis ona o soli vali lo le famiglie le fatto lunga aulaku a fa mai mtalo e le ai ma servizi tassi o le stalaina e afia o mai a fai pule la ave la kupe ai nga o ko wale o mai malisi e le stala ai le ma servizi tassi ya va ya la mai ma la kupe ko nga fainga ia ko nga fainga ia o le wa ma wa tu no fo tu lai mai o le wa ma wa tu no fo lo finalo lo fionga te ta yo le tu ngai o venga pe ya no ta wa tu fo ia ya fainga fa vai o no sui tu langa na ia e tanga ia il tanga luenga mal malo tu la melo fionga ile sui pale mia e fa ftai tu no lo fa ma wele ela tão fai tu atu e pe ona tão fai atu to a lua fono le fionga ile minsta amato neima fiongai le mistau tupe ya ma le fionga mistau se fo maloloina sa matu tono komiti mai le napa ya inga e o mai le nei tai pe le nganga le tom vai ya tala ina nei tele fesili le fionga mista ya le fo matu tono fo ya ma tulanga na lain fa ina fa yunga le na tai mila o fionga ai ta tia ia mo le nei tem si tem la fionga le twai soft lai ia le o to tu lai to o mako kalia ai pa wale mea e leo se polo ke ki kwai ngai mea o polo o ye fo o polo ke ki whatever ai ole
pa ole sui pa le mia male mi ska kupe sa ia I te ton mala mala le I meia ma tu fai tuai le wa ma wa lo finalo se me ka walu se basiga ka langoa ala wa fio ngal fong tala le wa ma wa lo finalo ta o to mai ele ma lo o le polo kete fo pa to fa fonga mai fo ele uma le lima tau sanga le o to fa wa mai le nei vaenga pe ano fa ya se le fa usia lo ma se aso tas ai ma li mai o to finalo le fa ya tu fa unga tu langa le se I fa wa per sa unga le minsta ia ona to mau le oni o to finalo le taimi mun muri ai a wale atu ngalo to finalo tu no ai mai lo fionga minsta sa no na o fionga fong tala ia o lo ia le fa la vea sei tu la mai le su lo fa la vea o fa le family ai no le nganga ni taftal tala le fionga minsta e wa tangia ia tato tau le al tele au sulu e mawai ngota nan tu watu yo taf wa le na la ngal menei o le ia tusa tu atu yo taf la u fionga in minsta tu langa le o ia tau business ona o le bloketi na tu na itu nei la itia na business na family ai na bloketi ele family ai na fale o loa o mato I tu malo ia nan tu atu yo taf po le ani whainga whaavai e ma whai o nā ia ai nai ma maua e mātou whale o loi tua is whamanianga mai bloketi nei wai mai tau ina lava e titi ana I company te tele o lo maua whamanianga bloketi sa mwai atu nei e an whai atu taimi whanu o le mautale nei e a fua tuai whawhaninga o tātou tunu e ala le ia tusa ia ulape ma le tulafono fain favai ia le tulalo na le tu malo e lo fangia ai le fai au fono ta yala ma fuafuanga ma lo fangia ia mato business tua ina itu I tono fono favai e fain fanga nei nei famnyanga mo fa lo ma lo fafta I lo fionga le sui malu sa fatalua ia e va sanga le ia ma mo ngale al tato mota le tal sanga ina ia fatino le poloketi le 2 miliona ia malo le fa manatu lo finangalo sa no ia tu lai mai lo fionga mi sta fa wa sa no fionga fon fetalai mo se ava no fa mal ia maria fenoa lo fionga mi sta lo tu lai mai fo ile si fa la vea ia tu lai mai le suyo fale alupo sa no fa la lava o fionga le minsta aftai mo fol sanga manino esa no lo anga lue le committee nga lue wa fainga fa vai manino lava sa no anga fa fetai o le facility fi mala malama fa mato le ase time le tau te vai time frame e o atu krisi masi o yai ma fo anga nei e o ngalo lava mato nu o fi o te vai lu peina sa no anga su malu fale alupo mo le fa mau nga le official phone o le vaenga na e a fian tanga luenga o le vaenga fo le tulo ala mot o le vaenga tau fa mai le breast cancer ale ma o te le sa no le vaenga le tau poloketi fa manatu atu fo isui mamar ia sa no sa o vaenga na langa langa e lo finanga lo fa tau tanga luenga taitas o fa manatu atu le sui la ne te le sa no le vaenga le poloketi tu sa fa mo mo fono ala nga fa lo o fionga ia tu lo la fa na tu sa o tau talai il fainga ile fono fa vai ona o ia lo fa o kunga o sa uni fa la lu pol me tonu la valea ai lo fa tali mai se fina ngalo men sta tengo fiera vala oficina ko a fea ia se sa no mai la fionga fong fitalai ia se on sa mai su malo lo ia fa la ver min sta tupe sa no lo fionga min sta e lo fatu ile fionga minister o le toa a matalan fo la sanga tu saio pinangalo fo isa tu ina mai
E whai asina o te in nei tae au, mai tau atu. I le taimi na fola ile na watau ale, nai tu. Sa tau le talia ina le atu ina ele nei o miliona. A le o vai atu. E to a ono le o tau le o tutu la i mai le atu ina ele nei. O lona wing, na o tala wha alele. A la e tau te iloa ina, le ao ngā o le atu ina ele nei. E o tūlanga nā wa o tūla i atu aila o fionga le ponga petalai. Peso soani i le ngā luenga. A le fionga le minister. O fionga le ponga petalai se me fi whatsa. Ia, tūla mai lo fionga. O tō vaenga lea ua tūlai mai. Whatino me sa tō fola fola. O lea ua palota lea tunu i ati o tau. Whatino lea mai whamaoni. Pauanga al mako kua lalo lea nga o lo uku malo. Ma makua kele mea se ka whaiai. Mea whaapito. Ai ngala vea o rua ka ngofo mai ngā. O lea ua mawatu fina ngā o fionga tai o le tuangai. Sai ai tono o komiti lea. Ma lia lo fina ngalo o fionga tai o le tuangai. Ma lia mai lava lo fionga le sui pārmia se e watu a sosoani na foa. E se mea i e lua le mai tau atu na foa. O le ati nae, o le wha wau. Ai o le toe ti mati ina o na whainga whawai. O le mafuaina langa langa fina ngalo. O le ati nae, o le wha wau le ati nae. Nei whai taulai me e lua, le ai, o le ese, o le ati nae, o le wha wau e le malo o tu mai nei. A ni whainga whawai e wha mautu ina ai. Mani mea o to ali ai le ati nae. Ina ia manino e so longa le lei. Ia mare mai tau mai le maota. O tūlanga na o le iai. Ai tula mai lau fionga i le sui pāri mia. Aftai, le ai e, tau tua ole fesilia le, whauila vea le fionga i le, sui whai pulo whale a lupo. Masalo e tutusa lea ma le, fionga le tairi tua ngai, ia la tari wha lua tuia, e fesilia lua e te metas, toi titia, tatia mai, leo toi me mau, leo toi me mau. Ina nei ia loa tu tau la me whenmori, ia pela nganga le nā. A vera vanua si tātou whaalongo le minister. Nau whionga le whongaftalai. O le me... Se tūrai mai whale ata lua. O le me fie whaasa. I mauti le i te le. I le polokeki lea. Nana lea la a watu ai mai tu malo. Ia e mese fo i mātou sa langolango ina le poloketi. Ia le mela le whaamalu lua tu e le whionga le minister au tupi. Ia le ai, on sai. O mea whape nei e o iei e tātou hela whalafo inga. Ia a mea tauna whaasa o lau whionga le whongaftalai. Lau whionga e, na lele i malako. Mako whaftai o leo mawat, tūrai me lau whionga le sui pārmi. Isi tama i mea lai titia lea, nā leua, ta lea tio, o si mea lewe mei le whaamaoni. Leo mātou whaamaoni. A tātou tala nolo le whaamaoni le fast food tau sama. Mele le umati vai Sāmoa. Whainga whawai. Tātou si silo whalmai. Si le ia onga. E le whaua ruma sa tas. Ele whongaftalai. Ele nā lau whionga. Mātou te le... Al me te whaasa. Tala mani whaalo. Alo lau whionga whongaftalai. Al me te whaasa. Ia, mani me lau whionga sui pārmi. Sei tu atu le ele i tupu i le matu teimi. Saunoanga le whionga e... Nā tau le mele sa matu whapua tuai. Ole o tō kāpeneta i a avoid mayor conflict of interest. Maria mai alua whionga se matu sosoani anu whoa. Lau whionga le taitai o le tuangai. Au sur fondo. Oi, usinea. Le whaalo alo le whoa o Samoa. Pale sia. Mai e le milia whau pun mauta le nei. Tau noanga le whionga sa whapito. Whai le mele nai mea ainga. Oi, se la tai so tanga. Au mauta le nei. Tau si mamalu lo ta kwa i Samoa. Oi. E se daru anan bona ta lua malanganga pa vitai le tua le file mu. Au le lafo mai o conflict of interest. E non fa penat. Oi, o le maule nei whainga fa vai le tu sia sa ta oto. Au ngā lue. Au ngā lue. O le uso manatali e le se conflict of interest.
se fa maoni Mele te awaia. Uia ta tu te fa pena. Lo fa manatu no foa. O mele la ngai ta tu. Wa ia de manatu no foa. O le fa ku fu fa vela be o ele wa sui parmia. Ia a ulanga kulo ka wa kwa malie maya ki ngai ka le malie fenoa maya lo finangalo lo fionga le tai malie foi lo finangalo sui parmia se ia watu so soania no foa. O finangalo uma winga le poloketi le wa uma na watu so soania le fong fitalai. Ana sei o toutua wanoa sei fa uma le la unga le minsta. E atangia ia na fainga fa vai ma teu unga le mele le uma na watu so soania no foa. O le se el poloketi o le foi o to e mai tono le tala tupi. Ai o le te unga o fa vai ai le fainga o poloketi nei. O le ma fuana langa langa o to finangalo pe no fa yato. Ele fainga o fie langa e fo le poloketi. Ai o se poloketi wa nga mo tamao a inga o lo tato wa tunu. Pe no fa yato le fausia lo mai le asoitas. Ana fa pe foi uma foi le 5,000 o tato wa ai foi le atala foia. O le soani mai le poloketi le tama a inga o le tatu watunu. Ai mali lia o tau finangalo. O sisi sui sufono e whaalia sona finangalo le taimile nei ai le imai al saunoanga al minsta. O la ufa mutaina. Se fa mai amal saunoanga al minsta i whenga whawai o le poloketi nei ma le whaaloa le tula i mai lau fionga al minsta. Whawau saunoanga. Whamalo whaftai. Nga fionga al whaftalai. O na ua. Sepa ya leo te fai lo mai le tulanga. Pero na Sāmoa ni so sui. Tu valu aso o le matua e manben. Ale poloketi wa 5,000. Molo tosi la fia o lo nga luel committee mal matanga luenga al fatino inga o le fufuanga. Tau to mai to fatu tuanga. O la lava se me tasi ai committee fai lo mai lava. E isi mea mo le silafia o tato maota. E ona saunoa le minista o tupe. Ia, watei foi le nei tai au. Toi ti a uma ona tau tutulai mai ma fai lo mai o to manatu. Ia, e le pese lava sesi le 2 miliona lea i le taimi o fai nga palota. Tau tana i foi le toa o manuia. O lo toa ma taptapua. A maua foi o tau le toa ma taptapua. E a maua manuia o wale a tunu. A leo na o tatou. Ia, na se tali na tu watu a lafo mai lo tau fatu tuanga. E il committee malo. Ia. Mole mta upu lang suo ni so sui malu fam natuina. Mal fala wilo ino aso fapto pe el kanesa. Fa pe ai fo so fu malo lo ina leo tinama tamaitai. Tupulanga talavo mo fa na ulaiti o shota to watunu. Fa mautu watu ai le tau aveina o mtanga luenga o tinama tamaitai fatasi ai malana paanga fainga paanga mtanga luenga o soifua maloloina ile ngaluenga fa la wiloa molkanesa o se tasi o aso fapitoa o lo tau ave ai le fa mua le malo ilalo poloketi o aina manuia ia se tasi fa mtau pun fa o mai ia ilala il mtau pepe o na langa moseisi mo le yai o se sota inga faloalo ma le fatu mauina o amionga sao e fatu sai o tatou ainga maanga faleanga mu le foi la ave pe le fama ma fol mtanga duenga iai upu fai mal malu a wa le tausia ina o filemu ala atu inga duenga fatino suyo tamaitai o nu ma suyo le malo ia mawale ngalu fatasi o fainga nu ile sola pulenga o le nei fafitau ia le foi sala nga foi le aso na nafi tasi foi manatu fa pe o le ale taunu ona o le wata o se tasi o sui ala vatau le o le pepi bonus pe se a o le fatino inai le tala tupe ma falling mai o le ale fatau winga mo le silafia o le tuma pea le ave ai o le fata ua le malo ilana vatau o le foi wa mata ona vava ile matanga wenga itala fea ngai o le malo nga lulu e fatas awale fausiaina le leo tayala o fainga fa vai manisi o ia inga e mo mia le fata titia mua fato a fanga solo ai le o le fatinonga o famanianga e ai le taofi e fatino il tausanga fa faltu
tausanga faltupe luafe luono luafe lufitu ia ole aseu le va lufi ma le nei tu malo fanua lawa fionga le fonga fetalai mal mamalo le maota na motu nga afa le na wa tautu atu wa le tapu inga o seu tu malo wa lufi ma inga fa pe mo rio ma le inga o le tetalo ma le tu lalo atu lufi ia tu maupea le mamalu le maota o Samoa ia fa manuia le atu le taitai nga malu o lawa fionga le fonga fetalai fa pe le nei maota ia mau foi le tō whapoto ma le utanga i lawa fionga le lipa le mia ma le mamalu o le kapeneta fai lau tusi o fono whaurulunga mtanga luenga whapea pisinisi tu mauti o tapua inga le leoa o au mamalu o le malo whapea fono whapea le fono sui tōfia a wā whaiva o le nei palemeni mamalu o Samoa i ona maota malawa sio tu malo pele o ana matasi ele fausia loma i se aso e tasi fai mai le fai tau ale isi taitai longa lalang aua i te fesilingia se mea e fai e lo malo mo oe a fesili oe po le aso sao mo lo malo ma sao foi tau tua e manuia i oe le tu malo ia manuia lau tapua inga i fanua ma o tato welele fa pea le mamalu fa whengainga wharitua lau o fionga le fonga fetalai ma le mamalu o le nei maota wa i u so matou ia manuia tele le fono uso le tato atonu soifua mai manuia momori atu le whamalo ma le whaftai le mfoa i lawa fionga i le minsta tu sai le tapinanga mai a ea foi wa e sao noa ia i le nei vaenga o le aso ia o longo i longo a longo whaavatu tu i le maota tu sai o lau sao noanga matanga o fie momori tele atu le whaftai whamanuia le atua i lau tausia o le mitanga luenga ia o loo avanoa se tasi o minsta tu sa i fo i tali fai tau i vaenga sa la ngā il maota ma le nganga whaaloalo ia o leo mau atu e fōringa mai o leo atu lai mai le fionga le minsta o pisinisi ala manuia maleipa puleanga tangata ta whao mai moa mai sau no ia lau o fionga le minsta ia ai lau fionga le o fekalai la vangoa ia ke mbako foi mai anga o le plapa malo e foi vinga va ficar de cor que caiu sa fica aí com a ia lau fionga le fonga fekalai ia mga kuan ia fa fonga yo vam ko mai mangua wale ia le palemenge ia me se foi le fa fonga nga Samoa wao da o fionga le fonga fekalai sa fa longo a marco ia sa nga foi ma nga foi eu nga sui man e mga ko foi le ko sa mau ya udah ya siar ngau udah bu se buang ngang ngai yo ai ko nge ya so ko ya o mga ko le ya ola ma se lua le sale so nga lu filofi eu ngal minska ya la forsanga fadangu nge kayao mga ko sa mau ya ele fa lu ingal au ngakumbua mengaku ya la fa dia ko ia la forsanga nge yasu se sui vo sia la va ya nga ia la u ngore ta ko mo o ke banga e pa wa de be ko mo ngi ba ka fa ko de ko sa bo kas ya ko ma ko foi la ya lu ku maloe sa nga lua ko fo ali or mari ko ya ke nga ko se kai be o fen kar ko po inga pa ma lu fo isu mbalu ma fer mo kanga wen ya se kai be o ko vai o ko o
Lau ngai e famnu watu deri o meu mo foi o tonu ya cha e fama no lo na swafa paia lau ngai ya e famnu watu deri au foi nei ngalo sembe atasi ona me alofa lau feonga fama betalai awanga mwai fa kai le ko lang pure fa so soa ya wa dia sa mbor ngi kai fo ya mese lang par menge fa kai le ko yo ma lo si mlava fa kai le ko lo file mu le wa ngo file mu ai lo par menge ngi kai au ke manga kwa fo yang pedri inga raf kai la fio o ngalo walo fa malo fa maung ya Samoa la fio ngal fo fe kalai o kai a o re ku e yar manga ko ku sa mau ya ngo fa de va suek sa ku ya ma ayo fingalo e o bayane kai a o kala le ala fa o kanga Maliu ko ku bang malo Yesu Kristo ya ka ko lo go se fa ye nge ka ya lo fio ka fon fe kala yo ke mai fa ku lo wa pa ia la fio ka ma sa ka le lei la bi fio ka yo e ka de sia se sa bo nge so ngai fa fa ngai nga a pe o ma kofio de ku so se faka fai kaulanga Samoa ngai ma ku mau lo va fale de malu fa fa kuruia ia mo ma fioanga ro ka kalo o fu ka kalo de po mreao ngo de ku ia wa se mangio Samoa ngai ka ya mo wa va ku lo fo yo pa ia fa malo fio la o fio ngala malo malo la o fio ngal kamainga la o fio ngal kuyaanga o me di fango va de ko aso la vi de lua mo lo masio fa ku lo foi o fio ngal su yer fongo su kofia fio la o fio ngal ka pau fa singa la o su ngal ngofo la o su ngal ma de ko fio foi la o fio ngal kamainga lau fionga ko ya ko ko kom sesefi alo masiofo fio foi lau fionga papa lau fionga la ulu mapsonde malo faltua ke mako wa fa ko lo le fio lau fionga de li par mia lau sunga lau de maria koa le wo ke a bloka va o fosi smith eu ia ngale ngo foia mo ka vika nge kaya ai manga kwa o de kapo poi mai o ar fo uso Samoa ka lo nge ku malo ya lo fangia de kwa kaulu kon fikinga fo mai pa po sielo malos o valo vala winga mo Samoa a fio lo fio ngai va se lo fio ngai sui par mia filia fio foi ko fio ngai miskar ka pingeta a fio ko fio ngai miskar lango eu pa ia ele o le fa kong o war ka ko lo fenga malo ya fio foi la fio ngai pam sim sidi la fio ngai sim tebe perise ya fio foi ya fio ngai fam selu om sino ngam bawalunga e fam sio ngai fa tu malo fio la fio ngai presidente pam sino ngai fodo maswafa la fio ngai sa tede rapi vai ya ai ngange la fio ngai sui presidente lango
ia mafionga i famasino famasinonga fanuma swafa ia lo fionga le stala pe pa ia lo fisa famasinonga uri ai as fakulo ai ale para bengi o Samoa fionga le fonga fekalai kai ngangere fionga sui fonga fekalai ia wela fionga kai ro ngai fionga dalo maria koa sukulepa kai ngangere fionga le sui fonga sui kai ro ngai fionga wolf e fakulo foi le fionga sa fa pico para bia kama kai mo Samoa la fionga fiambe ya e fakulo foi da fio soi mamaru o wow lo beng fa le wai ku maro kai kas ya wa fo go so da ku ya solo so ngat fa la ku ser fong e ro fisa ya de fa ngaro foile la fio fa lunga mkanga ruenga o ko wa fa mun ruenga da ku ai be fa ngalo fa yo faiva malo ka ku ma fa baung o umba ke mi fa ngapa loka ya la upo da fa ila mkanga ruenga o umba ka ko ngalo rue wa ma ngi o Samoa au fio ngal fo fekalai vi fa kulo foi a wale pa ia farangu eu ai ngokupu eu ai ngoe eu ai ngopapa ai ngang fai fa pa ia la vale a wale fio kama malako ai nga foi malako kama kai ngange rusunga le usonga ko mo pule o leongo salafai e fakulo wa malai wi faku wala pui nga mula o mi kuilang ba fikala nga sa fakula fai fakulo foi malai vai kuku pui la fikala nga sa laula ya o ya pule fa vai o de pule makua fakulo foi malai fi ngau wala pui ya di de ku la fikala nga la vea aku lo foi malai make kuau ora poi ala fekalai nga basingang fakulo foi malai for koi ora poi ala fekalai nga vai malai nga siaka fakulo foi malai vai loa ya tau se lau nga palau Paku lo foi pai ku wangai. E malai mau nga buau sala por pui ar fikaranga luanga. Yo ar kumbua. Yo malai nga fofua. Kau se songa lu filufi. Paku lo foi pai ar va fonki. E do pra va kasi de kau so o fio fai pu. Kasi ada ba kau wai fonki mo fangolo ba lo ya ga la fio ora foi lá ba kulo foi le fanga kasi a Samoa la ai ngar kai por pui la kalainga o ki mau pau o fa ni bo bu fan mong ya mudia ya so fa kulo yen balai fa wa malo malai badia mo ko lau ora pui ya kalainga ko fiku ba bukan e kai ngange lo ko lo fa kam ba lolo pangange kula farm upu ya kioe usambau o ya lombo kumbo le fanga lo inga foia ko usamba ku sai ko le mangua fa ku lo fo yo pa ia fa kala le
fio lo fio ngā kai fongo e ka se wa poponga ke se anga bika Samoa la usunga tu ina faton sunga vai tete mo lo fatua e o rupe fa le wa da inga sanga fa dai ku sambau ka da inga fa vonga e punga mo e fenga pa ko lo foi de pa ia de fenga malo ku le mangua fio lo fio ngar ko vansidi lukenga ko vanga fio lo fio ngar presidente sengaki pe veda o fio ngar fon vekalai ia mo soyo lo fongo pa ia la wale a wale a fio fale ang fulu ba ngo fo ma pu so lo vai fangua fo mai kulang i ko a mala kawa sa au le msale umua ela o que sai lua a fio fa ku irmo la kai ko fa de ulo ya bo bo ko mo kede O te vai rupeina al saunoanga matanga o fia le fionga minsta ia o al saunoanga foi tu po tausi a maise le tatu atunu a taluai ia o tatu to ai tau nu mai si u le tatu ngaluenga le nei as le to e tau fai loina il pai o parlemene o aso falaile o aso fono taitasi e maanawa le tatu ngaluenga le tu la sfuru ma le lua le tu tonu o le la o le toatele o tatu mota o fionga fon ftalai o sabano ia o le asem ta upu ia faftai o fionga fon ftalai mo le vanoa le ua kako yeri si uyor kako ngaluenga nge yaso ia ar fai unga fo nge va yaso fafkai le lofo le kua wa fo fa ka kaingo la fionga fon fono ia wa foi le fenga ia yor kako palmenge mo nge yas fongo kon ai foi le sunga foi la tusi male si foi la tusi male official phone ia wa foi le ko ko ingo fongo uso Samoa ia mo